Witam Was wszystkich roztomili. Dzisio będzie cosik o życi, bo żyć mamy wszyscy, a ani nie wiecie, wiele razy za dnia się oni cosik rządzi, a jak ona je dla człowieka płatno. Na życi się siedzi, to je ta jeja najważniejsza funkcji. Jak baj gdosik furt goni, a nie poradzi se nąć placu, to się mu prawi na siedni już przesa na tej życi. Prawiło się dycki, że z wielką życią się wszędzi wlezie, ale z wielkim pyskiem nigdzie. A to jest ganz prawda, bo wiele razy je tak, że je baba jak hul, a mo wielką żyć, ale nie szczeko, a wszyscy ją ku sobie bierą. A inkszo je chudo, choćby wszędzie tą żyć wraziła, to poradzi obrządzić pół dziedziny, a żaden niku sobie nie chce. Jak na ławie, lebo na legierze było mało placu, a gdosik se jeszcze chciał siednąć, to się mu prawiło, tuż kajzie tukej ciśniesz z tą życią. Kiej gaździno się dozwiedziała, że zaś krowa spomiatała, to ciapła życią na sztokerle, a to same zrobił gazda, kiej usłyszał w radiu, że zaś będzie padać, a tukej siano trzeba zwożać do stodoły. Na dycki musiały być galaty, suknia, lebo aspoń cosik na tej życi, bo ze sagą życią gonić to przeca była ostuda. O życi się dycki prawiło, jak się gdosik z kimsikej powadził, bo przeca szło do życi skoczyć, szło ją pocałować albo ugryźć. Jak dosik miał jaki kurowody, a już się nie chciał dali z tym tropić, to wszystko to dowoł do życi. A co to była żyć króliczo? Możne, że kto słyszał inny jo, ale moja mama tak prawiła dycki, kiej uznała, że gdosik drziszcze, a nie prawi nic, jako tymu je. Po życi szło wyrzazać, gor kiej dziecio było przeciwne. Wspominocie se, wiele razy wam stareczka albo mama prawili, że dostaniecie po życi. Najprzód to iny rządziły, ale po tym, jak se z dzieckami już nie było dać rady, to dostały pięknie wszystkie, aspoń kapkę po tej życi. Ku życi patrzył stołek, sztokerla, ryczka, ława, lebo wszystko inksze, kany se szło siednyć. Kiej gazda lebo starzik cosik sprawowali, to se musieli życiom siednąć, lebo aspoń se ją kańsikej opsić. Gaździno, cery, a stareczka, jak cosik robiły, to też życią ciapły w kuchyni, we wasz kuchni, lebo w izbie. Jednak odycki się prawiło, że kiej gdosik długo na życi siedzi, to isto mało robi. Ale to nie była ganz prawda, bo starzik z ujcem siedzieli na życi 3 godziny, a wyrządzali o przeogromnie płatnych wiecach, o świecie, a o polityce, tak aspoń prawili. A gaździnki, dyć przeca jak siedziały na życi przy szkubaczkach, a na łuskaczkach, to przeca nie siedziały po próżnu, bo dyć przeca potem z tego były zogłowki, a miechy pełne fazoli. Żyć nie śmiała siedzieć na betonie, ani na kamieniu, bo się prawiło, że jak się tam siednie, to się dostanie wilka. Jak cosik się nie podarzyło zrobić, że jak jakosik wiec się nie godziła na nic, to się prawiło, że to je do życi. Wiele razy się prawiło, że jak dziołcha się wydała do bogatszej familii, a sama wiela nie miała, to przyszła ze sagą życią. To same się prawiło o synku, ale on miał lepszy, bo nie musiał przynieść wiana, ale stejna się mu długi czas wyczytowało, że ze sagą życią przyszł. Życią się za młodu obzajtowało, a jak człowiek fest się zestarzył, to ją wraził raczej do legiera, a żykał do pombuczka. Że czasy się zmieniły, tuż czyje gdosik młody albo stary, to ze życią furt obzajtuje. Każdo żyć chrubo lebo chudo musi być obleczono. Tuż dyski się prawiło, że cosik trzeba na żyć wrazić. Suknie lebo galaty, ale co by na niej było aspoń cosik. Roztomili, żyć to nie ma żadno sranda. Furdią nosicie ze zadku, a nie lzaj urznąć, tuż dowejcie pozór, co oni rządzicie, kany na niej siedzicie,
a wiele razy ją styrkocie pomiędzy ludzi, bo oni wam tą waszą żyć mogą obrządzić tak wartko, że ani se tego nie wszymniecie. No a jeszcze jak się zgasiło wszystkie światła w chałupie w nocy, a na niebie nie świecił miesiączek, to się prawiło, że je ćma jak w życi. A na sam koniec wam rzeknym, że baj górole se radzi brali baby, które miały żyć jako mierzice. Lepszy roztomili miedzią większą, bo jak się baj kielznie na śniegu, to się chlaśnie na żyć, a ona będzie jako zogłowek. Roztomili, dziękuję pięknie. Będziecie mieć takie dwa obrazki po dwóch stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to będzie film, link do filmu, na który was pozywam, a który się wam może spodobać. Miejcie się pięknie, wszystkiego dobrego.